Jonas, oqaluttuarniarit. Suniarpunga ullumi? Ullumi suniarpugut? Hello. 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 Ullumi illoqarfiliatsigut pingasuulluta, aneerujoorluta. Ai. Luna, nujappajutit. Nujappajutit. Qileqqallugit. Torpin. Tuluminiissaarartorpit? Ila aneeratta. Ullumi aneeratta. Aneerujooratta eqqissisimaarluta. Aneerujooratta ullumi. Ja. Aneerujooratta. Eqqisseqqinnaarluta sapaatiseerujoorpugut pingasuulluta. Mamarsarteruna tulumminiissaqarneq. Nagguteeqqat. Uanga tulumminiissaaqqamik taasarput. Illit qanoq taasarpit? Pilersaaruteqarpallaanngilanga. Eqqissisimaarniarit. Kisianni seriami nutaamik aallartitsigatta. Luciferimik ateqarpoq nuannersorujuk aliikitaavoq quianarluni. Qanoq sarkastiskiusaqat qanoq inittaa quianarpoq. Takunikuunngikkitsi siunnersuutigisinnaavara isiginnaassagit. Episode marluinnaat maani takugaluarpakka kisianni qangali tingavartereerpunga uanga. Nuaninaagaara. Ja. Qileqqanikuugami nujai. Una maani aallartittoq. Naluara ilisarineritsi. Kisianni naartillungali aappara nuannarersavaratsigu ilinniutitaqartutut uumasunut. Nuannermut. Ja. Takuss. Meeqqaniittalernikuuterput suli kiaqarpoq. Napparsimallattaavoq meeqqanit inuit akornanniittalernikuugamik bakteriat nutaat akorniarlugit. Ja. Immunforsvaria nukittorsaarujoorpoq. Kisianni qujanartumik qiimanermut. Pinnguarujoorpoq. Bulbasaur. Eqqissisimaarujussuuvoq uanga marluulluta. Erninnguaq soraarpat. Pingaseerujoorluta.